traballadór timoroan na'in 35 sei arranka ba servisu iha Koreia do Sul iha semana oin mai. Iha sesta-feira, loron 29 fulan Agostu, tinan 2025, governu liuhusi SEFOPE hala'o serimónia despedida ho traballadór sira-ne'e iha salaun Timor Lodge, Comoro, Dili. Diretora Jerál Formasaun Profisionál interina Clementina Araújo de Almeida afirma, semana oin mai sei haruka tan timoroan na'in 35 ba servisu iha Koreia do Sul. Ohin loron ida-ne'e iha traballadores na'in 35 mak sei arranka, iha jerál ne'e na'in 26, peskas 25, no mós fábrika na'in ida. Re-entry ne'e, sira ne'ebé maka suan, sira ne'ebé mak bate ona, sira hatudu sira-nia komportamentu di'ak. Entaun, kompañia sira hato'o fila fali sira-nia kontratu mai para sira bele bá servisu fila fali, ne'e na'in sia, iha peskas ba na'in ualu, no mós fábrika ne'e na'in ida. Husi ema na'in 35 ne'e, mai husi munisípiu sira mak hanesan Aileu na'in ida, Ainaro na'in haat, Bobonaro na'in ualu, Covalima lima, Dili rua, Ermera sia, Likisá tolu, Lautém ida no Manatuto ida. Sira na'in 35 ne'e mak agora daudaun iha ne'e sei bá halo servisu iha Koreia. Espera katak husi oportunidade sira ne'ebé mak ita-boot sira hetan, ita-boot sira bele utiliza oportunidade ho responsabilidade, hakarak hatete katak ita-boot sira hakat husi ne'e, haluha tiha servisu ne'ebé mak iha Koreia, katak servisu ne'ebé maka ho oras, ema ne'ebá ne'e, ema sá respeita oras ne'e, respeita tebetebes, tanba sira dehan katak oras ne'e para tempu para atu buka osan. Entaun, ita-boot sira bá labele hanoin fila fali katak ami iha Timor, baibain ne'e ami fuma mak tempu oras ida ka rua dala ruma ami servisu tuan, ami tenke fuma tiha. Ida-ne'e. Iha fatin hanesan, traballadór timoroan Adriano Ximenes espresa sentimentu kontente tanba hetan oportunidade di'ak hodi bá servisu iha rai-liur, nune'e bele sustenta ekonomia família nian. Ha'u-nia sentimentu kontente tebes, tanba ha'u nu'udar ema dezempregu. Da Costa de Oliveira Domingos, ho família. Ha'u agradese ba Estadu, tanba bele, liuliu ba SEFOPE bele halo konkordánsia ho governu Koreia nian, hodi loke kursu Koreia, ho tuir kursu, ho iha rezultadu di'ak, sente kontente tebes, tanba bele hetan oportunidade bele bá servisu iha Koreia. Depois de ha'u bá servisu iha Koreia, tanba ha'u ema ne'ebé dezempregu. Depois de servisu iha ne'ebá, iha rezultadu ne'ebé di'ak, ha'u sei haruka osan mai iha Timor-Leste, atu hadi'a, espesialmente tenke hadi'a ha'u-nia uma, no suporta nafatin ha'u-nia família, ba alin sira, no ba família sira, nune'e ami bele iha mudansa. La barak maibé nu'udar ema kriasaun, hodi nune'e sira bele hasa'e tan sira-nia koñesimentu di'ak liután, liu ba iha área sira ne'ebé maka sira. Ha'u-nia mensajen nafatin ba ha'u-nia belun, ha'u-nia alin, ha'u-nia maun sira ne'ebé mak oras ne'e daudaun luta hela ba ita-nia futuru, tanba ita-nia futuru ne'ebé maka nakukun hela, luta hela ba ita-nia futuru hodi hetan naroman, tanba ne'e pontu primeiru maka tenke pasiénsia, segundu maka tenke estuda hakaas nafatin, no tuir nafatin saida maka ita-nia manorin sira hanorin, tenke tuir sira, no loron. Traballadór sira-ne'e sei bá servisu iha área peska no indústria iha Koreia do Sul. Reportajen Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.